Bengaluru kachongdat damlong Ingti kesodet ajok ahem asor CEM aphan kerap kachohang. Khatkhati along Anti Drugs Awareness Campaign Program kapaman pon. Dongmukak Bekula arong arat atum thorpak pen tovar kacheselam pon. Ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei keseng pon. Bengaluru kachongdat damlong Ingti kesodet ajok ahem asor CEM aphan kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency Kheroni thana kaparlo Phelangpi Kheroni Chengbong arong asor Nong-e Ingti pu abangphu alangli keduk katora ajok kam kachongdat damji aphan pura kedamtang achiklo Bengaluru arongsopi an pale damlo. Bonsitame alangli kopi koson pen lone ahiring tangrak akeso cholong damlok ajok ahem asor atum kamatha kesung lapen keduk katora ajok thangnat ta klempi thekthedet. Lapen ahem asor Kirdap Rongpipi pen kachiningri Karbi Anglong CEM aning kemenei rat aphan kachinghon kelangnei abangphu Doctor Tuliram Ronghang aphan Kirdap Rongpipi ahin pen achor Nong-e Ingti aphan nangvanpi tha pu mekri buprup pen kachiningri pon. Lapen ahem asor atum pen kachethan pon ateng ke kedamtang hithi roi ni roi thom angbong keso kemeji aphan pura hormu hortar lapen longle phelang setame chojor ponlo. Aphi setame keso abang ke me thekthedetlo. Kejutsi abidi lapen avarsai kavedet ajok Doctor Tuliram Ronghang CEM KAAC aphan ahem asor atum pen hajat abidi pen setame nangkacherap dunvek tha pu kachiningri pon. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan si nangkachiningrilo. Nehem aphan, neli chor aphan nangvanpi ik tha. Ka Bangalore kachongdat dam amat sodam ite amat nangvanpi vek tha. Labangso keso ni ko-an bak do pa? Nelo irui soselo pini an. Lapen dak hem pen kedam ahut koson la ok apran? A-ok apran hem pen ta mesen. Hadak si somdet. Oh, hadak si sodam iklo. Nangli komat lo ante? Neli achor iklo. Oh. Nangli men kopilo? Neli men Kirdap Rongpipi. Lapen hala nangli pinan hai men koson lo? Nong-e Ingti pu neli chor amen ke. Lapen labangso non la nanglitum kedo adim konat lo? Dak ke pide nehem lo. Amen, arong amen? Chengbong. Chengbong konat lo? Rongpi arong. Kheroni. Kheroni. Neli puji abang ke non keso ikdet abang ke neli osa lo, mate neli te osa lo he. Amat lasi dak pen kedam ke non August 5 tarik malom si dambom, kam choklem dam pulo Bangalore. Ingrui bak si dolang, kam choklem dam un-edetlo sodet pu ajalo. Amat neli te atum ta dak keso chelang aphan hem pensi pine longle phelang asap asup do-an ta chejor-etlo, ma chebondhok-etlo, ason lo he. Amat non abang ke akeso ta me-o ikdet, amat lasi non hem si chevanpo, mane pi arleng aron pusitame, ma dak tebok terai doctor along pusitame chelang thupo pu ajalo, amat lasi non kacharibom akethe keding non CEM Tuliram Ronghang atum aphan pusitame hem nangpavanpidetji aphan si kachiningri thulo neli te atum abang ke. Lasi nahok pen sitame nanglitum sitame nangbor-i pino, amat neli te osa aphan abang ke hem nangvanpidet noi pu anchotlo. Kethe keding atum aphan, council kachari atum aphan anta chiningrilo pu neli ahin pen ta, lasi vanpi ikvek tha pu ajalo. Non hadak keso? Bangalore. Oh, hadak si chelang longledetlo ma alangli? Hadak si lang elang voilo, dak pensi hapu Ingti sangho ahem arit tame hapu dal bang longle phelang chejorlo, pathailo. Anke ladak pen sitame sapsap su bado alongle ta anta chejor laplo. Chebondhok laplo, anta meme pu hangbom hangbom. Amat lasi dak abang ta avedetlo, hu dak abang ta avedetlo. Amatsi non nanglitum abang ke Bangalore pen dak Karbi Anglong chevan dak Karbi Anglong, dak West Kheroni, dak Chengbong Rongpi arong an sitame hem along nangpale pivek tha pu ajalo. Kachiningri ik abang ke. Lapen labangso keso abangphu amen kopilo? Long-e Ingti. Long-e Ingti. Lapen labangso keso kacholong arjiding ason dolo ma? Arjiding de, non August non 4 tarik si dambom. Hem pen ulailo amat dak Guwahati pen 5 tarik si ulaibom. Lapen ini keso angthek kopilo keklang? Keso angthek hadak abang ke akikni son thu-etlo pusi klangbom. Keklang abang, keso abang. Nanglitum hadak alangliphan kelang atum pen chingkivoi ma? Oh, chingkivoi. Oh, pilo alanglitum nanglitum anai pu ke? Mane nangchingthumdet non pu tong, oh, lason. Oh, lang-olo ako, hadak abill ta thebomlo, arnisi isi 10500 ra ko-an pu ne kapuri hadak. Isi room si bikok ama. Jo, amat un-edetlo pu ajatlo. Lapen labangso non kesodet abangphu arong konatlo? Non kesodet abang arong ke dak non dak neli atum ta sopinso ave ma hedi so-arlo aphansi kachobi. Ama ahem ave ke center he, sitame non adaksi hem pathirlo pu ajatlo. Dak West Karbi Anglong Kheroni Rongpi arong. Chupha abang ke lapulo sartum, amat jitu la neli osa Ingti asangho abang, amat ansi kedamtang tarik 5, o tarik 4 dak pen damlo Guwahati, Guwahati pen amat ako tarik 5 aningsam baji 5 damlo Bangalore, Bangalore chodamlo tarik 5 dak aju 8 baji le damlo, baji nerkep. Amat kachongdatji si kedamlo. Amat non abang ke hopta rui bak si dolang amat so dam sudetlo. Anke dawai daru ta pibomlo, saline biji pibomlo. Amat keso abang baribomlo. Amat non abang ke nelitum ta longle phelang ta padoi thailo. Amat non ke tangka poisa ta avedetlo. Lasi non ke bang amat nelitum ta hem non kachevanji aphansi nelitum ta lasi bor-i, bolon lasi nanglitum aphan ta nangbor-i pitha pusi neli hem pen nangchiningrilo don marli atum. Lasi nelitum ke tangka poisa ta avedet ajoinelo. Lasi council alongsi MEM atum aphansi chiningri diangtung abang ke amat laso aphan ma mane nangvan pitha jitu Bangalore pen sodet amat tangka poisa ta nelitum ke avedetlo. Amat non hem chevanji abang ke amat tangka poisa ta ikdetlo lasi kachiningri abang ke si MEM atum aphansi kachiningrilo nangvan pitha nang hem an abang ke mo non ako lasi kote laba Diphu abang sita non keso le me-o-e pusita ako dak an ke vandetsi Diphu civil along ako nangthap pithote lasi me pari ani ma pu. Monit atum kedo kedam mesen nangji pulote tovar ta eson lason thakthaksi Dongmukak Bekula arong arlo tovar kaheno parpik ajok rong isi thurpak chelangpet pen tovar kapamesenji aphan pura tangka cherungsi rong atovar kaheno along kedam kevang aphan longle kachethokpon. Lakha 15 Mahamaya constituency kaparlo Dongmukak ward number 3 kaparlo Rongphli arong arat atum jo pedap kedam kevangji atovar akele keheno parpik ajok Bekula arong arat atum thurpak pen Dupar Timung arong lapen Bekula arong along la rong ni along tovar kaheno along longle kethokpon. Lapen Bekula arong arong sar pen kaningjepon nelitum arong along kapaklarponji aphan ke rat atum pen kevangji lang arni sitame lasonsi klemponpo. Lapen isi nelitum Rongphli arat atum aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat nangkelangponpe ajok pining pen ningkan 100 soselo nelitum rong kachokim. Lapen inglong atok anu gari motor kedam un-e puta kali bonta pini arni anta tovar ke dun longle pinlang pusi Bekula arong asar lapen arat atum aphan than pachinipo. Lasonsi labangso tovar kaheno pen ajok school kacharli a-osomar atum pusitame kedam kevang kasiksa lapen keso ke-un-e atum tovar kedamji aphan nang aningkan ningkan ta lasonsi parbomlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ta nangchechaklo bonta pini arni anta alangli lamchak ateng pen thangnat asai ta nangchepaplengple lapen alangli hem pen kahelovik lapu ta kali bonta kopi koson apotlo ne nelitum Dupar Timung arong, Bekula arong, Kachirui Rongpi arong lapen Mentaro arong Rongphli arat atum aphan tovar nangpiponpe mate nangchelangponpe puta rat atum pen than pachini. Tangte angton pen Bekula arong arat atum kaningjepon alamthe puthot arjuponlonang. Dongmukak pen Rensing Killing report, North East Bay News. এনেকা যে ৰাস্তা বেয়া, ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যোৱা, তাৰপিছত মাইকী মানুহ বজাৰত যোৱা বা ক'ৰবাত যোৱা, এনেকা কষ্ট হয় যে অটো নাহে, মাতিলেও যাব নোৱাৰে। সেইটো কাৰণে চৰকাৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছে যে আমাৰ গাঁৱৰ ৰাস্তাটো চাব লাগে। এনেতো বিজেপি চৰকাৰটো ডেভেলপমেণ্ট, ডেভেলপমেণ্ট বুলি কৈ থাকে, কিন্তু ডেভেলপমেণ্টটো একো দেখা নাপায়। নং 3, ডকমকাৰ পৰা 1 কিলোমিটাৰ। তথাপি আমি ডেভেলপমেণ্টটো মানে একোৱে মানে পোৱাই নাই আজিলৈকে। গতিকে আমাক ৰাস্তা লাগে, লাগে, ইমানহে আৰু চৰকাৰ কাৰণে। আৰু বেছিকৈ আমাৰ মহামায়া, কোৱা ন? আমাৰ মহামায়া EM sir Lunsing তেৰণক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাৰ ৰাস্তাটো চাওক। আহি পেলাই। লাগে, লাগে আৰু কিমান বাৰ মানে ছাৰক কৈ আছে, অনুৰোধ কৰি আছে। হ'লে বি বজাৰৰ পৰাতো ইমানতো দূৰত নহয়। পাহাৰীয়া মানুহ নহয় আমাৰ, বজাৰৰ ওচৰতে। হ'লে বি এতিয়ালৈকে ৰাস্তা পোৱাই নাই। এনেকা বোকা ৰাস্তাহে আমিতো গৈ অহা যোৱা কৰি আছে। সেইটো কাৰণে আমি বেকলা গাঁও মহিলাকেইটা মাত্ৰ এইটোহে লাগে যে ৰাস্তা লাগে। বহুত দিনৰ সপ্তাহ ৰাস্তা। Tok ati kepale dam-et aphan, lasi chorolo kardom nanglitum aphan tame, pherangke abutung atum aphan tame. Jeo nelitum arong arat kesung, kadokave tame theklong labo. Bojar pen kehelo ke ko-an lo 1 kilometer avelo. Sitame kadokave arleng kethe batai abatai sitame nelitum pahai nang pusitame pahai dunlo. Bonsitame nelitum aphan non an sitame nanglangle. Nangpangno abang avepin lang inut arleng kethe sitame inut bak aphan sitame nelitum alanglitum aphan kecho khasi vote pusitame nelitum chojok lo vote pusitame nelitum ke bang ason sakuri bakuri ta hangdepin lang ali aphan nelitum ke osomar school kedam, school kedam aphi lam so-arlo atum keso ason ke ali keheno ke kedam siksak pik an labang ke. Lasi arleng kethe kadokave CM punoi EM punoi kadokave arat atum an arleng kethe ason tame nelitum aphan nangpi asonte nelitum neli ning ingsam ik pigi. Kar asoni mane lahai Orunodoi isi hini longle he. Lahai anchot lo ke, belek ke avelo ke nelitum arong ke. Tovar abang ke kenangsot lo nelitum aphan labang ke nangpilo pulote nelitum abang ke nangpivek nangpo pu alam lo non abang ke. So alang abang ta apor abang ke nangbonai ham sitame ketangte ajat alang kejun longle ajat je nelitum arong ajat ke. Aningkan mane pining si kabonai lang kabonai kejo ningkan isi le kai kai po sitame alang atheklongle lang ahem ta tangte lang. Koson ajat lo ne. Nangklem klemkle ma non along? Nangklemkle. Tar mane ke 1 kilometer si dolo ya. Bekala arong an ke. Lasi sar nama ta chiningri lo. La chohang bom longledet ke ya. La tovar ki-ik ta, ki-er ne, ki-ik ne, tinggi rat thekende. Dak la Bekala arong arat ke. Ningkan. Do-olo lake, SDC adu pen lo. Me ha to me dai ta yat palong de. Yat ta. Semar me pen. Isi pen ko-an kilometer do nangli? Ini pen bang kilometer isi do. Kilometer isi. Patumi Paipai niphai 26 arni Langpher ahavar angkang ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival chehek pen ZKYF apharman Churikam Amei kesengpon mate arpu kachepek ajaimek kedengpon. Tang halo khaya chethe pu chemathasi jutang jubat aphan ilitum ansose kachinghon kenangsot lapen kapachingthurpon bom aphan kamatha lapen keklempon dovek nangji pulo tangte jutang apharman ilitum chinghon pen patang nangji. Karbi Cultural Society KCS Volongkom Aji aro pen chepatir piponsi non nangkeleji ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei keseng ajaimek pamanpon. Laso amei along kangvaipon lake bidisar akehai Madhuram Lekthe EM, KAAC meiphu Sarlongki Bey, KAAC Board Chairman kongchunbang akehai Hemsing Teron, Bokolia Municipal Board Chairman lapen prekjam arpu ta ingvaipon pen pekponsi non kevangji ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje ansose mesen me-et pen pachunponji aphan chesik chedang padopon. Bangso ajaimek along aluhi aman peng pen kachetongdun lake Bhaiti Ingti meiphu KCS, Kamsing Hanse meiphu KLA, Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro Dilip Rongpi kongchunbang KEA, Karbi Employees Association, Kangjang Terang abarim MAC, abarim Deputy Chairman Dorsing Rongpi, Langpher VDC Chairman Kehai Timung, abarim meiphu KCS Kesap Terang, rat sai klembang Tonju Tokbi meiphu LRNA lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi labangso Tirikam Amei kesengpon ajaimek ingsamjin pen pachunpon. Volongkom Aji pen Joykem Taro report, North East Pei News. Dak Langpher Jutang Asong ahin pen Chokri constituency, North Kheroni, ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pini nelitum tirikam amei seng-iklo. Labangso tirikam amei pini kadokave arni matame asar kan seng North Kheroni ingdeng 32 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aphan mesen pen nelitum ketalon ponji aphan jasemet nelitum labangso amei nelitum ponpo. Nelitum non ingdeng 32 labangso tirikam amei kepachari ponji aphan nelitum chedon sar pen Karbi Anglong Autonomous Council along Sports lapen Youth Welfare along Development Board a-Chairman Dorki Bey Terang aphansi nelitum amei pu hot veklo. Lapen ke alangli along kachorap dun aphan Kong Jumbar labangso arpu nelitum dak Golok Rongmajing Municipal Board Chairman Hemsing Teron Terang aphan. Lasi non ingdeng 32 mesen pen ketalon ponji aphan alanglitum aphan kadokave ladak havar amei pen chenglo, minister kadokave pen chingvai chingsai pen lapen ning kethe alanglitum keklem penang chepaduk ka chepaduk unji, mesen pen achun pon unji, nelitum ning kethe. Pini non Kheroni labangso katalon along non kevangji session committee bi sengko, session committee along lake kadokave dak EM kehai, EM kehai, sponsor ke, urdun thak chetong dak kehai dak lalu mai council meeting chetong, ongdung arat chetong, si labangso ongdung arat chetong sa, chetong, kadokave chetong sa, neliphan nang maipu inut ke ponlo, lapen ke Kong Jumbar, nelitum dak Bokolia Municipal Board along Chairman, Kong Jumbar, lasi nelitum sitame pini rat kadokave aning kachethe pen kevangji labangso ingdeng 32 labangso Karbi Youth, Zonal Karbi Youth Festival along ke mesen pen chingponpo pusi neli arat aning kachethe pen. Lasonsi niphai 25 Paipai achiklo Khatkhati Nuthong arong along keselam ponbom mini stadium along nini apharman 24 lapen 25 Khatkhati Sports Association atum chepatirpi ponsi Anti Drugs Awareness Campaign Program amen pen sport kakhela kachepate kipi pon. Lapen anparta labangso along club phli atum aphan chopha pon pen ateng pen chetongdunsi sub junior, juniors lapen senior category thak ponsi pinso lapen arloso atum aphansi kipipi pon pusi nangpachinidun. Lapen ke labangso along alanglitum motive ke-en pon lake Say No to Drugs or Yes to Sports pu athepi en ponsi non kethurmi riso ejang atum non alom Khatkhati Lahorijan along drugs kecho atum akele litpiklo pu ajok pen drugs kecho amumar atum aphan drugs pen kachepahelo thekji aphan pura nini apharman running race, 100 meter race, 400 meter race, 1600 meter lapen ke marathon race lason phli pensi kachepate sitame bipon longlo. Arnam ahirjume pen alanglitum nelitum kadokave ahirjume pen nangkacherap kachetodun pen ajoksi kemang ateng pen ingsamje pen program sitame chun pamelo pusi labangso Khatkhati Sport Association KSA maiphu Rajbu Teron pen ningjepon. Lapen anparta aluhi amanpeng pen nangchetongdun Karbi Anglong Sport Association KASA chunbang Rajan Rongpi lapen ke SGB Babu Bongrung lapen ke anparta kethe keding atum nangchetongdun pen mei ardi nangpidun tangte alanglitum alang alamthe le langsinang. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Bay News. Very soon, and that is the construction cost maybe, I think might be 7 crore. Might be 7 crore. So it is like very much proud for the entire people of Nagaland border, Khatkhati, Lahorijan, Balijan, and all these areas, that without having a good or without having a high post public representative from our area, from our Nagaland border, also they have, what you call, उन्होंने एक important area समझ के राजबू जी का साथ में और गांव बूढ़ा जी का साथ में कांटेक्ट करके इससे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ में खड़ा करने के लिए जो सोच, जो अभी का जो सरकार ने जो रखा, उसके लिए हम तहे दिल से as a people, as a local citizen of Khatkhati, we are very much proud. So, and we are very much, what you call, thankful to all these leaders that, and also we have a very small request to the present government, to the present Autonomous Council, that laso adim along nelitum chiri 100 alongle do, ladak Khatkhati Sports Association non latum aphan kipi ke 25 bighas. Ahokpet ke Multipurpose Cooperative Society ko. Aphrangsi neli Khatkhati Sports Association a President ahin pen kadokave nanglitum media person atum aphan ning aklong pen dak nangkachetongdun apor nangkachipidun apot welcome nangkori-iklo. Pini labangso Khatkhati a area along anti drugs awareness laso a campaign a program nelitum Khatkhati Sports Association ahin pen kibipon-ik nangkok ajoine lapuson henlo je kedamtang penang an arni keding pen labangso Khatkhati a area along drugs pu ahin anat abangke ilitum la police atum keklem abang atum pen chenglok society along homaj kepame nangji pu abangphu abangphi atum penang an labangso drugs kejor mate la drugs laso abepar kakuri atum aphan kenep long lapuson ta ilitum thekpon-ik longbom asonsi do. Lasi labangso along kengkam isi Sports Association ahin pen anat noi sita mene ilitum la anti drugs awareness campaign abang kakuridun nangji pu abang akenangsot pu akedo ajoine si pini arni labangso a program patumi kedamtang date 24th and 25th of August abangke nelitum ladak Khatkhati Sports Association non laso a mini stadium a construction klembom adim along sita mene ke-host pon chengpon-iklo lapen pini an abangke pajutpon-iklo.